Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнчи пултарулӑх ӗҫӗсен Раҫҫейӗн сӑваплӑ вырӑнӗсем иккӗмӗш фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурса Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ Православная инициатива грантлӑ уҫӑ конкурс пулӑшнипе ирттернӗ. Кӑҫал фестивале 370 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Конкурса икӗ ҫул тултарнӑ тата аслӑрах ачасем хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫне сумлӑ жюри хак панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ултӑ номинацире суйласа илнӗ. Ку йышра сӑнӳкерчӗксем, ӳкерчӗксем, ал ӗҫ ӑсталӑхӗ, литература, видеофильмсем тата ытти те. Катя Маленкова ултӑ ҫулта. Вӑл ача садне ҫӳрет. Элли Юрьев ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче вӗренет. Хӗрача хӑйӗн ӗҫӗнче хулари чиркӗве сӑнланӑ. Эп чиркӳ ӳкетӗп. Катя ашшӗ-амӑшне кӗтмен ҫӗртен савӑнтарма пултарчӗ. Пултаруллӑ хӗрачан ӗҫне ӳнер шкулӗн вӗрентекенӗ Дарья Москвина конкурса тӑратнӑ. Эпир Катьӑна тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма тӑрӑштаратпӑр ӗнтӗ. Вӑл ҫак конкурса хутшӑнни питӗ пӗлтерӗшлӗ ачасемшӗн те, мӗншӗн тесен вӗсен тавракурӑмне, ӑс-тӑнне ӳстерет. Шухӑш-кӑмӑлне малашнехи малашлӑха пӑхма пулӑшать темелле ӗнтӗ. Килте тен енӗпе калаҫусем ирттеретпӗр, чиркӗве те ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Егор Ермолаев ал ӗҫӗпе палӑрнӑ. Вӑл пластмассӑран хӗрес ӑсталанӑ. Ӑна 3D ручкӑпа илемлетнӗ. Тӳресем унӑн ӗҫне тивӗҫлипе хакланӑ. Сергей Сивов чиркӳ килӗпене хатӗрленӗ. Ултӑ ҫулти арҫын ача ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Фестивальте мала тухнисене пурне те дипломсемпе чысларӗҫ, парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Пултарулӑх конкурсӗн ӗҫне Петр атте хастар хутшӑннӑ. Вӑл ачасем чиркӳпе тӗн темине хускатнине пысӑк хак пачӗ. Ҫамрӑк ачасем хамӑрӑн тымар ҫине пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен святой вырӑнсене вӗт-ха авалах тунӑ, хӑш-пӗрисем хальтерех чиркӳсем уҫнӑ. Ҫавӑнпа та историне аса илни вӑл пирӗн нацине ҫирӗплетни пулать пек туйӑнать ман валли. Фестиваль иккӗмӗш ҫул иртет. Унта кӑҫал пӗлтӗрхинчен самай нумайрах ҫамрӑк хутшӑннӑ. Малашне ӑна кашни ҫул йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.